Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Bwairire buya omwanche omorigereria egeteseni na egi'ensoko mbuya mono ase okogenderera gotigara korigereria na gotegerera emeroberio yaito togokoretera kera engaki. Naende chingaki echi iga ne chinsa ikomi ase omogoroba o bono ase ngochia gokomanyia amang'ana amayia ase enchera y'obweng'e koreng'ana buna toikeire ase chimesa chiaito chi'oboraria. Nkorokwa Elina Moraa nakwariganirie toyaigwe twensi. Amayanda nigo abwatire inse ase ekenyoro kia Bomakombi, Bomorenda, ime y'ewodi ya Bomorenda, ebunge ya Bonchari, magega y'abana babere bw'emiaka etano nomo ase egiredi gia PP2 gokagerwa gotacherwa nse na goitwa goika ogokwa. Gosanga nabaibori nabana abwo nigo baorokia obororo obonene na kogania oboene bw'abana abwo babere ase erieta Ann, Bahati amo na Stacy. Nigo abanyanyimbo baika na koira emebere eyio ase enkendu chingaki obotuki bwachakigwe. Juliet Wache, alafu mtoto anaitwa Ann Bahati, miaka kuna miaka sita, alafu ilikuwa saa 11 tulikuwa hapo kwa nyumba, walikuja na rafiki yake, nikawapea chai wakakunywa, wakatoka, wakaniambia mami, tunaenda kucheza. Nikawambia sawa. Wakatoka nami nilikuwa nimechoka sana, nikatulia kwa kiti nikapumzika. Wakati walitoka hawakurudi tena. Vile walitoka sikuja kuwafuatilia wameenda wapi, lakini kuna mahali walikuwa naenda kwa anti yao hapo karibu. Kufika huko, kumbe hawakufika kwa anti yao, ni kama walichukuliwa hapo katikati hapo. Alafu ikafika saa 12:30 watoto hao wakubwa walikuwa wameshafika. Nikawaambia sasa, enda mlete mtoto kutoka kwa anti yao tukule. Mmoja akaenda akapata mtoto hayuko, akaenda tena mahali fulani kwao huyu mtoto mwingine akapata tena hawako huko tena, wakatoka wakaenda kwingine. Tulitembea sana, tukatembea kila mahali, nami nika sasa ikafikia mahali nikawaambia, kuna wamama watatu tulikuwa na wao, wakaniambia twende kwa kambi huko turipoti, na wengine wakatembea kwenda kutafuta. Sasa kuna mahali hapa kando hapa, kuna mahali fulani kuna shimo, kuna kijana alikuwa ameenda kuangalia mara ya kwanza, akaenda tena mara ya pili hakupata kitu, akaenda mara ya tatu, roho inamkataa tu. Wakati tulitoka tukagawanyana, kila mtu, wengine wakaenda kwenda mabol, wengine huko chini kwa miti. Huyo kijana tena akaona wacha nirudi huko tena. Kurudi huko ndio akapata gunia zimerushwa huko. Mtoto mmoja ametolewa ndani ya gunia, mwingine alikuwa amebaki kwa gunia. Bono nkarenge nomwana agokoba gochia nyomba, ndirakorabera nere egareti. Ingoika iga iga para nkanyora abanto baichire, nkoboria inche moichorerete, chire chire chisaa tatu. Ogontebia bagontebia yaya bahati taiyo sitesi taiyo. Nkobaboria ng'ai omwana achie, omwana atachia ande, aminto. Bono omwana oyio twachagete korigia, lakini nkabatebia yaya, nonya mokong'ira gochia enkoro yane ere omwana ninsa iga are iga iga, nonya mokong'ira gochia omwana one niga iga, akeiga ebikuro bigachaka, inkonye manye oboene bwa omwana one gaki, narosire pi, narosire gaki nimwanchete omwana one gaki, gaki naende mbekeire echuma okoboko buna nde iga gaki, gaki timbwati nguru naende omorigi inche goetera neema ya Nyasaye. Aye namayanda amanene korwa ebikorwa bigendererete koenekigwa ase chinsemo chiaito chia Gusii togosaba ng'a abanto bairanie ekemira gose obomwanyabanto ase chinkoro chiabo ase chingaki buna echi iga. Mwanche omorigereria gosuka motwe tokomanyigwa ng'a abarai b'ekanisa ya Deliverance ime y'omochie omogongo ebunge ya Bomachoge borabwo ecounty ya Kisii nigo besokirie na koboria abarai ba siasa baria bakorigia ebirogo ao ao ime y'ense anene mono korwa orogongo rwa Gusii koenekia buna nkobeka bare omorembe chingaki chionsi ase emeyega y'amatanga naboigo ya siasa. Bagokwana ime ya Mugunga nigo batebire buna okorwana nogoiterania amanyinga ne chimuma naende mamincha y'ekemira ki'omogusii. Kwa majina mimi naitwa Bishop Elikana Tito. Kuna watu ambao viongozi fulani wanakuja kwa ajili ya kuchochea, wengine wanatoka nje, wengine wanakuja wako ndani. So nataka kusema ya kwamba chochea amani kuliko kuchochea vita, chochea upendo. Wakati kama huu tungependa kuomba tafadhali tupendane sisi kwa sisi kama kanisa, tunaomba tupendane, na zaidi ya yote tuangaliane kuwa ndugu juu ya ndugu mwingine. Umuone yule ambaye unamkejeli ama unaletea ugomvi ama unaletea vita ama anapiwa kwa ajili yako, jua ya kwamba pia ni ndugu yako. Nataka tupendane, na tukipendana inamaanisha ya kwamba hauwezi kumdhuru mwingine, hauwezi kumuonea mwingine mabaya. Kwa jina naitwa Pastor Faith Lesibori Peter. Nasema ya kwamba kuna changamoto ambayo tumeona wakati masisi inatokea, kunatokea ndio kunamwagika damu, lakini tunakasifu hiyo roho tukisema kwamba wakubwa wetu ama wafalme wetu wa nchi ambao wanatusimamia tunawaombea amani. Kama kanisa tuko kwa magoti kuwaombea, na nyinyi tunaomba mkuwe na amani, mpendane, mtimize amani, maana hao watu ambao wanaumia pia mnawahitaji katika kuwachagua kwa vitu vyovyote ambao mnahitaji. Kwa majina yangu mimi naitwa Henry Ogiosi, mzee wa kanisa kutoka Mugonga Ore Deliverance Church. Nilikuwa naomba viongozi, mkienda mahali popote, jaribu kueneza sera zako, jaribu kuuza sera zako, jaribu kuongea ile maneno ya amani. Tu sasa tukilete vita, umwage damu, hiyo itakuwa bure kwa Mwenyezi Mungu. Na ukilete kitu au lugha ingine ya kulazimisha ndio upate uongozi, hiyo haitakusaidia. Ile kitu nilikuwa nawaomba ni amani ndio itimize Kenya yote mzima, ndio tuende kupata njia mzuri ya kuchagua kiongozi mbeleni. Mung'ina bwa emiaka emerongo kianda korwa ewodi ya Ariana ime y'ebunge ya Bonchari obeire nomogoko magega y'omosamari omuya komwagachera enyomba enya ase bono agokwana chingaki echio ase omosamari oyio Charles Mogaka otebire nigairete egetambo kere ekio magega y'okorora obokong'u bwa omong'ina oyio ase emitandao. Ase boigo aboririe abanto korwa obokonyi ase abagotu baria babaetanaine batari konya koganya abanasiasa gokora boigo. Kwa majina naitwa Charles Mugaka. Mimi ni mkaaji wa eneo bunge la Bonchari, na huyu mama ambaye tunayemsaidia Nyamuita hapa, tuliona katika social media watu wamezaa weka nyumba yake ilikuwa katika hali mbaya, so tukachukua ile jukumu kama vijana wadogo wa hii constituency na tuweze kumsaidia. Sio lazima serikali ikuje kusaidia kila wakati, lakini kuna wakati unaweza kaa chini tafakari, ujue kuwa uko na nguvu ya kufanya. So ukiwa na nguvu ya kufanya, unaanza kufanya. So marafiki wawili watatu wakiona wanasaidia. Hiyo ndio njia ya kusaidia serikali iweze kutimisha malengo yake. Wale wenye walikuja kwa huyu mama wakaonyesha ile njia, kama wangekuja serikali pia ingekujua na sisi hatungejua tukuja hapa. So nawaomba wananchi waweze kuleta visa kama hizi kiadharani, sababu njaa, kutakuwa na nguo, hiyo sio kitu unaoficha, na ugonjwa ni kitu lazima ikuje hadharani. Mwenye atajitokeza kusaidia, sababu changwa kama hili inaweza kuwa kwenu wewe. Tusione kama wale wamezeeka ni wachawi. That's not witchcraft. Tusiwaone kama wachawi, tusiwaone kama wachafu, lakini tuwachukue kama mama zetu wale wenye tunafaa tuwalee, ndio angalau wawe wazima. Eng'ana igoro ye chisegi chia gesiasa echio chiaireire ogoitwa goika ogokwa kw'Omosae Mapinduzi oyio orenge omobasi korwa chinsemo chia Masige oyio oiterwa aria ase chinsemo chia Keumbu nigo chigendererete kogikerigwa ase chinsemo ao ao. Ababasi abwo baumerana ase ewodi ya Basi rituko ria rero nigo banyara koba bakogikeria eng'ana eyio na koboria abanasiasa koboria chikura ase enchera y'obwororo korende tari ogoitera amanyinga. Egento nkere giakorekana keumbu, getarenge kiya, ase abanto bachete omogutano obo bagakora korwa bosongo buya, kobagotira gochia kee keroka, bakanyora abanto bateneine bagochaka kobaruta amagena. Abakungu bakoreta bakonya goteba ng'a toretere amagena, abasacha baimogetie emete y'amakombe, gento keria ntwanya korora korwa kare babobura bagamba babasiena Nyasae, na Manoti, na abande babongeri, keria na egekone twarora. Abanto baito bagaakwa amagena chigari chigaatwa, chikura nchiri korigigwa ng'encho eria. Igo ntagete goteba ng'a Sairi Chanda oyo igo onyaribari chache. Ing'o nyochicha ache gotuomania ababasi na abanyaribari, atwabere ekiagera tari mo tari mogusii, iga are omohindi, na intwe gento na intwe gento eki totanya korora. Ase eng'encho eyio, igo batagete gotuomania abanyaribari na ababasi, ng'egere tomachake korengereria ng'a machogu taye gochikura korwa obobasi. Buna Nyasae are moyo, Machogu nere okoegwa chikura abe egavana ya Kisii County. Rengereria ng'a nonya naye tari ogoaka abanto omenye konyora chikura, igo okwebereria. Nto ababasi ntong'ainana ng'a nintwe ng'a ng'a abanyari baria mbatorwanetie, yaya. Baria nabike ebibago biria biatometwe na Sairi Chanda, bagachia koganyerera abanto baito aria rogoro kobaita, ekagera omwana oria agacha gokwa. Ase amang'ana aya aba keumbu, abakungu ng'ai banya koimokia emete, bache korwania abanto epaara. Omwana okwa, mwana omosinini, omwana otarakora kende, omosongo oyo ochete oo omosongo oyo maate aa bosongo maate sairi chanda, inki gwatonyarera iga? Sairi sana chisairi chanda gwatonyarire ogocha korenta chisegi totanya korora, abanyaribari nabwo tokonywomerana, abanto baito noo bachiete, abana baito noo bachiete nyaribari, noo tokonywomerana, twanya gokora segi ki egesaku eke? Igo togokura, igo tokorera, gekone ki eke kiabeire nkia bono, ebigori ebi ebike bikoboria chikura, ebigori ebi ebisinini bikoboria chikura, motagotigera omogaka machogu aire chikura. Nekeombe ki'obochori ne chimbibe IEBC nigo barachie gosukia bosio gose gotenenia obochori oboke obwo bwaganeirie gose bwakageire gochia gokorekana chitariki ikomi nemo omotienyi oyo iga ase chinsemo chiria chia Ol Kalou gokwana nabariki b'amang'ana Justice Justice Philomena oereire chinkuma chi'obosaria, amaaki, chikambeini chia botuko, boigo nemerobero ye chisegi eye etanaine oboaki bwe chikura echio. Otebire abobisa ba IEBC batomirwe gochia ase abwo erio gokora obotuki bwe chinkuma echio, erio babairere egetambokero abwo baranyorekane nemerobero eyio y'ogosaria omorembe ase chinsemo echio. Challenges, Reflecting on our past processes and decisions as we are doing today enables us to sustain this journey of improvement. The gaps in our laws, institutions or procedures thrown into relief through these publications and the discussions around them will provide an opportunity for improvement, for proactive mitigation measures, administrative, regulatory, and statutory. In this way, we divert and resolve disputes before they get to court, whilst uh, simultaneously shaping the conduct of future elections. An institution is strengthened by its stability to learn systematically from previous experience. This stammering of mine. An institution is strengthened by its ability to learn systematically from previous experience. It is important to honestly examine our successes, confront our shortcomings, and continuously improve the manner in which we discuss our constitutional responsibilities. Today's launch is such a process, particularly for the IEBC, transforming institutional experience into institutional knowledge. And as we move forward together, it is paramount that institutional independence is just jealously protected and deliberately maintained. Every electoral dispute presents Nase oroboti ronde aborokigwa baria bonsi barwanetie aborokia baria barwanetie aborokigwa baria barwanetie abaorokia korwa ase esukuru ya Nyabisasa ime y'ecounty ya Kisii nigo barachie koirerwa egetambokero kie richiko. Gokwana korwa ase chinsemo chia Mukurweini ime y'ecounty ya Nyeri, omowaziri bw'echisemi Julius Ogamba otebire obotuki mbogendererete gokorwa erio komanya eki koirera obokong'u buna obo iga ase chisukuru ime ya Kenya. This time we need to go deeper and find out what is the real cause, the root cause of these challenges so that we can resolve them because we do not want a situation where schools, uh, we have indiscipline, we have uh, the students uh, touching their dormitories, but action will be taken against those students. And what uh, Safari, Safaricom and M-Pesa Foundation are helping us to do is to equate our students so that a student in Mukurweini, a student in Kasipul Kabondo, a student in Wajir, you know, a, a student in, in, in St. Mary's School in Nairobi, feel Kenyans. It's not just upgrading the infrastructure, but also ensuring that our learners from early childhood to junior school, they are already interacting with digital facilities. The whole idea is to prepare them and to equip them into the world that is digital. Omwancho omorigereria mbuya mono kegima ase ogotegerera chiriboti chia ase enchera ya ogochutia ase enchera ya obwagare na oboime naende tobwate abwo ense eyemo ya botuko bwa rero. Nagwakire mbuya mono genderera gotigara ase emeroberi ende ebwatete ime y'egeteseni bwanchete Gensoko TV. Erieta riane ne Edina Moraa nakoganeirie omogoroba omuya.